Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alin, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Merisha Bailen, Velasco Lavier, Biyaheng Branclesam, Maricel Medina, User SE4Q, Dan Marquez, kan Cristina Abuan, kastamat daray sa Tugas, Mar Bagasul Bagasul, Jerome Rason, kan Jimmy Bautista. Makablaawan pa ni Mamangko Kabebot, lakay ko ni Jojo Valdres from Sherilyn Abawag. Bangasan family kan Ambatang family from Levi Bangasan. Lakay ko ni Reynaldo Jose ti Subul Pangasinan from Josephine Jose. Shout out kada Roda 2162, Riza Borillo kan Dolores Calbayan. Ni Manang Romalyn Taliedo, John Kurt Taliedo, Inang Idot Carino, Nessie Ballesteros di Taluna Quirino Isabela from Gina Santos, the Kingdom of Saudi Arabia. Lakay ko ani Jim Lawrence Marcos Lorenzo, kan anak ko Dayanyan, kan Feifei iti Bantay Solana Cagayan, kan Mama Remy Lorenzo Malana. Ngasaw lungod kan Gaibon family ti Tabuk City Kalinga. Kobe, Mundo, Alejo, kan Taberna family ti Tangadan, San Quintin Abra, from Leni, Alejo. Anak ko ada John, Justin, kan Augusto Balaan Jr., itinamnama Kabatuan Isabela, from Mama dito'y Hong Kong. Shout out pa kadagiti anak ko ada Ayla May Joan, Gian Alea Faye, kan lakay ko ani Joselito Galapon, di Tabugnay, Jadi, Nueva Vizcaya, from Ana Delfin ti Singapore. Gagayem ko dito'y Brunei, Darussalam, kastamot amin Asuki Labsko, from Bing Soriano. Ninanay ko Norma Quiñones ti Sinamar Sur, San Mateo Isabela, from Dennis, Lucy, Yasmin of Jeddah, Saudi Arabia. Makablaawan pa ni Bryant Ginlamon, Alexa kan Alaysa, CJ, Manong Jan Dulnuan, kan amin na customers mi dito'y El Paso Restaurant, ti San Fabian Cayapa, from Joy Banis. Concepcion kan Asitura family, Lynn Concepcion, Macleo kan Marcen, Nanay Sosima from Angelo Asitura Concepcion, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, kan Noli Andres ti Villa Carmen, Ramon Isabela, from Linda Pasion ti Kuwait. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Lynn. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan alin, ngam dispensaram no jakon inlanad ti address ko. Ta medyo maselan ti pakasaritaak nga ibinglay ko. Kat kayat ko laang aprotektaran dagiti nakaraman, iti innak isalaysay kada kayo. May saak abalasang nga ina. Nakunak daytoy manang, taaging ga ita, saan kami amabalin nga agkalaysa iti lalaki nga impat patag ko unay, kan ama ti anak ko. Kayat kumot nga ibinglay ti padas ko manang, tamamati ak nga adu ti makarelate, kang ronaan na, adu ti maadaw nga adal. Kat sapay ko tamapili ama idrama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Hello, Madam Secretary. Good morning. Si Kamat Gayam Jam, good morning. Amok nga awan ita ni Sir di office yo. Inton rabi ipay asamangpet. Madamdama pa ngamin amalpas ti dinarayan na a seminar, maipanggap iti business na. Naggagata talaga ni Sir anya?
Oray addan edad na, naggagatlata kan nagwapo pa eh. Sikat talaga, Jam. Oh, agpay sumat. Ado pa'y ti abakan na abaro. Ang siyempre, kanayo nagwapo ni Sir, tadamang papagwapo kan kwana. Saan ka di, my friend? Amok latan ti kayat mo asawan. Ngam nadam tangiwat mo. Amangan no da makangagkan ka. Don't worry. Agat, kumusta kayong matneka ni Sir Bernie? Okay, mat friend. Talaga going strong lahat at relasyon yan niya. Amumat no kasano ti panagayat ko ka ni Bernie. Ngam sana kaya ta sa wanday ta, nga agawag iti pamilyana. Amok ti pagduglugarak, Jam. Amok day ta. Tasaan ka mo tadaka sa babae? Nagayat ka laang mat. Iso na laang tasaan anawaya ti inayat mo. Ngam? Naira na nga adamot gayang feelings kan ka ni Sir. Amo ka na patagakmat ka ni Bernie. Kat day ta timang patpatib kar iti pakinakam ko. Tunggal malagip ko a pamilyadon a tao. Well, kunada nga ruten, datdatlag ni Ayat. Basta ganad ka, amumutan. Adu ti mang ibagbaga akas lakano tigre di asawa ni Sir. Agyaman nakiti patigmaan mo, Jam. I'm home. Agyaman nakta nakasangpot kan? Oh, kumusta tinatendaram a seminar? Okay, mat. Ado tinaadal mi kadagiti amigo. Kung makatulong na dyan iti business tayo. Di nasayaat. Nakasaganan ti arwatam ijiban nyo. Ingkaagdigusan. Kalpasan na, mangrabiitan ton. Huston to makainan nakasakbay nga agawid kay ti balayo. Hindi. Apa yan, Lin? Pag-awawidan na kong? Kasla di nakpulos ka iliw Saan mat nga iti kasta? Ngam, amo ni Ma'am Nieves nga itati sangpot mo. Diyak kaya't nga dapamkwatan na nga agsuspetya nga at damadingar aramidam. Awan baby ang kanyak day jay. Sigurado, diyak tumot lamadanon na jay balay. Tadalakit dito ayan dagiti amiga na amakimadmadjong. Ngam Bernie. Manipod na pa ni jay palasiw tao dagiti anak mi. Kasjayon ti aramid na. Di na pa'y damagan no kumustan ti negosyo. Jay lagwalwal da si ti kwarta ti aramidan na. Naskan ang maawatam ni Ma'am. Naliday-day jay gapo iti kinaawanan dagiti anak yo ditoy. May saday jay awagas na tapno mapukaw ti liday iti barukong na. Ngam saan na rason tayo jay? Tapno malipatan na ti obligasyon na kasasawa. Kasi tinakunakon, naskan ang maawatam latan. Sige, ingkakatagdigusan tamangan tanton. Kalpasan na, agina na kabiit, sakan to agawidan. Napano ni Bernie? Maditirik na nagkawid. Ngam kasapulan. Diyak kayat nga agsuspetya kan kuana ni Ma'am Nieves. Diyak kayat nga agapad agapo kanyak. Ay ayatak unay ni Bernie. Isaanas kan laang nga amok ti pagluglugarak. Makitak mat nga aramidan na ti amin. Tapno maiparik na namot kanyak, anapatagak kan kuana.
Siyaklatan ti mangsulnit iti pagkurkurangan ti asawa na kankwana. Addan edad ni Bernie, kat kasapulan ang mataripato na imbag. Kat dayta ti wagas ko, tapno marikna na ti kinapatag na kanyak. Friend, naimbag ta nagranata dito kantin. Kat maya, tani, awan unay ti tao ita ditoy. Huy, amok nga dan ni sir. Nakita itay, isa ajak mabalin ti basta sumra kiti office yo. Oh, kumusta ngay? Kaano si Mangpet? Si Mangpet idirabi jam. Ket, iti apartment mo naturog? Ay, siguro mailiw unayin ka. Pinaginanak, ngam pinagawid ko matlaang. Ano ya? Pinagawid mo? Bakit? Why? Ay, na-chance mo dahi dyan na masulom ni Sir Girl. Ang nga pinagawid mo? Jam, jak kayat nga dapam ko ni Ma'am Nieves nga agsuspetsa ka ni Bernie. Amok ti pagluglugarak. Total, adamot agiti gundaway nga adda iti apartment ko. Ay na, talaga nagswerte ni Sir Ken ka. Saan na si katay babae ano mabalin, tagikuam ni Sir. Kan, swerte mo dahil Ma'am Nieves. Takaskan ka, tinagbalin niya other woman ti asawan na. Ay, sorry my friend. No offense meant. Maawatan ka. Kontento ako noon niya ti maipaay kanyak ni Bernie. Kasta ti panagayat ko kankwana. Kan sigod mat nga amo ka pamilyado a tao. Diyak kayat ang maliwayan na ti obligasyon na iti pamilyana. Saludo akin ka, Lin. Sige, tayo nakmampay mangkita na niya ti merienda. Mabisina ka talaga. Nakababain man nga aklunan, nga may saak nga other woman, manang Emmy. Sekretaryanak ni Bernie iti negosyo ti pamilyada. Gapo iti kinasayat na abos, kan gapo iti qualities a nakitak, nagayatak kan kuana. Kat jak ni namnama, akas tamot gayam ti marikrik na kanyak. Gapo iti kinabayag kon nga agpapaay kas sekretaryana, amok no anya ti problema ti pamilyada. Nang runa ti problema da iti asawa na. Nakurang ti panakataripato ni Bernie, iso amas asyanak kankwana. At dadagiti gundaway ang maibagana ti sakit tinakam na iti asawa na, ngem kanayon abagbagaak nga isalbar na ti relasyon da nga agasawa. Adamot dagiti gundaway ang makapagwaywayas kami, nang runa no ada out of town conference adarayan mi adwa. Kat di ta makitak no kasano ti kinaragsak na iti danak manang Emmy. Okay ka lang, Lin? Saan ka na boring iti conference sa dinarayan ta? Okay lang. Saan mo ta boring? Sika ti makita kakasla maborboring itay. Kasano kat nakabaybayag. Kaya't ko na malpasadagos itay day jay tapno makaumaitan dito'y pag naidantay ti sumagmamanungal tao.
Ay, sika talaga. Di ka makaururay. Kaya't kangaminan ama ka din na. Kailiw ka unayan, Lin. Amo mata na palalo ti ragsak ko, no kastoy may kantay ti gundaway nga out of town. Bernie, Gabuta ditoy, awan ti rumba nga pagbutngam. Makagaraw ka iti kayat mo nga awan ti at tanam. Saan kas iti lugar tayo? Kanayon nga da ka iti apartment nga agururay no kaano ang masarungkaran ka. okay laang dayjay. Nasken ngamin nga aganad ta. Awan ti rumbang amakaam mo nga adda relasyon ta. Nang runa ni Ma'am Nieves. Pasensya kan, Lin. No baruak pa'y kuma. Saan kumakastoy ti sitwasyon mo ita? No apay mat ngamin analadaw ang nagsabat ti dalan ta. Basta kanayon mo alaglagi-pan nga ay ayatan ka unay-unay. Anyaman ti mapasamak. Agtali na edak amang ipatpatagkan ka. Agyaman ak unay, Lin. Tanaklunak. Nga huray kastoy ti agbalin na kasasaad mo iti denak. Ay ayatan kamot unay-unay. Tandaanam akanayon dayta. Lin, anya ka di importante nga ibagam kanyak. Kasla nakaserseryoso ka launay. Bernie, ada problema ta. Problema? Ne, anya kumaday ta problema. Bernie, masikugak. Masikog ka, kunam. Wan Bernie, saan akong nagbinulan? Nag-pregnancy test kat positive. Katanya kumati problema iti dayta. Saan ka di anak kala problema daytoy? Ilimlimod ta ti relasyon ta. Ita, kalaat nga agsikugak. Anya laangan ti ibagadag iti tao. Amudamat nga awan asawak. Lin, iti kaano man. Diyak pulos ibilang nga problema ti panagsikog mo. Anak ta dayta, Lin. Pakaragsakak lakit di dayta. Parabor dayta simangbay kadata. Kasanon ti petisyon kanyak dagiti dadakkel ko ama paniti balasiw taaw. Saan ama balin ama amuanda nga agdadagsanak, Bernie? Di ka agdanag. Saan nakaslakana ti mapetisyonan? Mabayag a proseso dayta. Sigurado ang nakapagpas ngay kanton, sakbay ang maaprobaran ti petisyon dagan ka. Iso asaan aday ta ti pagparikutab. Agyaman akto kasta ti kapanunutan, Bernie. Kayat ko kumati ag-resign, sakbay amadlaw ti tiyan ko. Kano mabalin, iyadayonak iti day ti alugar. Di ka agdanag. Matungpal ti amin nakalkali ka gumam. Basta di mo baybay antisikog mo, ha? Laglagi pamlin. Dayta ti tanda, ti panagayat ta iti tunggal maysa. Uy, friend. Anya di nadamag kung ag-resign ka kano? Pudno ka di? Wan jam, ag-resign akon. Anyong apay? Ada ka di mo kinayat iti office tayo? When nagapa kayo ka ni sir? Ipagamlaan tayo nakrautan. Saan kami anagapa ko ni Bernie? Masikugak, friend. Anya? Masikog ka?
Kanino pa'y kuma? Siyempre, ni Bernie. Oh my! Kasano nga daytan? Ang mga numaamuan ni ma'am ti kasasaad mo. Ay na, sigurado agyera patani daytan. Daytarod ti pagdanagak, isong agresign na kon. Awan ti rumbang ama kaam mo, anak kasikog ni Bernie. Dakilakit di apakaibabainan na dayta. Correct. Ay, kat? Anya nga ron ti planom itan, friend. Umadayuak. Imbagak ka ni Bernie nga ipanak iti adayo a lugar. Jay awan ti makaamam mo kanyak. Anya nga iti kunana. Imanugot. Ipanak ka no iti adayo a lugar kabayatan ti panagsikog ko. Kat sapay ko ma. Tasaan pa'y asumangpot ti petition da mamangken papang kanyak. Amapan iti banlasiw taaw. Isaganam amin na kasapulam, Lin. Ipan ka iti probinsya. Iti may sa anagatang ko asan ni kwa. Di ka matanagan. Saan nga amo ni Nieves da iti alugar? Sigurado ka? Wen, Lin. Di ka matanagan. Mataripato ka anaimbag ijay. Adagasawa akatalik ko. Isuda ti caretaker ijay. Kat isuda ti kaduam, kabayatan ti kaadam ijay. Agyamanak, Bernie. Kat ikarik akanayon ka asarungkaran. Nasimbang tinakam ko amang ibadi kan ka ijay, ta adada na nasita akaduam. Nasayat na ijay nagasawa. Isuda ti bilinek ang mga sikasukan ka. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Impanak nga rod ni Bernie iji probinsya manang Emmy. Ijayak ang nagnaed kabayatan ti panaguray ko iti panagpasngay ko. Nasaya at kanyak dagiti katalak ni Bernie iti balay na. Isuda tinaas asikaso kanyak kabayatan ti kaaddak ijay. Sa anak met ana ikaw ang nagnaed ijay manang tamalaksid ana pariir ti aglawlaw. Adapay lo ti apinamulaan ni Bernie iti nagduduma anatengken prutas nga isu ti kanayon mi apagpasyaran kanina na sitang. Nagmayat at talaga dito'y nana. Nakaayayo akit kitaan dagiti nagadoan na tengken prutas iti aglawlaw. Hawain balasang ko. Talaga day tadi kay kayat ni Sir Bernie noong umay dito'y. Nana, talaga ka di asaan nga amo ti asawa na day ti alugar? Saan balasang ko? Ginatang daytoy ni Sir asaan nga amo ni Ma'am Nieves. Sa bali ngamin ti ugali ni Ma'am. Supadi iti ugali ni Sir. Nasingpot ni Sir Bernie. Kat matapobremot ni Ma'am. Iso aday tati saan akayat ni Sir nga ugali ni Ma'am Nieves. Kasano nga mo yun, nana? Kinagpaiso na. Italaang nga ibagakken kalin. Nabayag ang nagserbi kami iti pamilya ni Sir. Kasla pamilya kami moten kadakwada. Nagbaliw laeng ti amin, idi pimusay dagiti dadakkel ni Sir Bernie.
Nag-asawa da ka ni Ma'am Nieves. Kasta ka din, Nana? Saan may anaanusan ti ugali ni Ma'am? Iso nagawid kami kanilakay ko iti probinsya. Idinagatang ni Sir Bernie da itoy. Sinukon na kami iti lugar may. Tapno da kami ti agbalin akatalat na ditoy. Medyo nabayag kami mo't basitan ditoy balasang ko. Nana, kalat asim makitityan ko. Mabalin ka din nga ginanatayo pa'y biit? Ha? Ay, di mo't kabulana mon balasang ko. Ay na, paliiwam, tanusagad-sadan ng tiagsakit. Sigurado nga aganak kan. Ito gaw mo pa'y dito, balasang ko. Lin, nagpasngay kan. Lalaki ti anak ta. Ha? Bernie? Adakan? Wen, apaman anay serek da ka iti ospital. Inawagan na kadagos ni Manang Sita. Magana nga aganak ka kanon. Iso atin artaras kumutan ti nagbiyahe nga imay diti probinsya. Katagyaman tas ikakaradkad kayo adinanon ko ni baby. Nalaing ngamin amang taripato ni Nana Sita. Iso nga awan nagbalin a problema iti panaganak ko. Nakarakaragsak, tadan anak talin. Kat kayat ko, agbalin na junior ti anak ta. Sika ti makaam mo, Bernie. Mala, aginalaka. Tapno mapasublema dagos ti pigsam. Kat makaawit kayon to na kan ni baby. Bernie, imawag kanyak ti kasinsin ko. Naaprobaran ka no ti petition kanyak da mamang amapan iti ayanda iti balasiw taaw. Nabayagan da ita nga inururay mo, Lin. Ita, adan. Anya ti desisyon mo? Patuloyak ka di ti mapan? Kasanon ti anak ta? Lin, ado ti pamuspusan. Tapno saan kami nga agbalin na tubengken ni baby, iti ipapan mo iti ayan dagiti dadakkel mo. Anya nga ron ti aramidan ta? Kasaritak da na nasita. Agpala kiti kadwada amang taripato ken ni baby. Isudalangan ti pangibatsyam ken ni baby, tapno makapan kay ti balasiw taaw. Di mo sayangan da itang oportunidad, Lin. Ket, mangnamnama ka, ajak to baybayan ti anak ta.
Nagtalinaad apalimad tinapasama kanyak. Awan amo da mamang, ngam apaman ang makadano na kijay. Ipudnok ton kadakwada tinapasamak. At akan ka da italin. Kat nakasagana ka sumango kadakwada no kasapulan. Ipudnok nga dan apo ko da, kat namnamaak ang maawatan dak. Diyak ka ba ulan ti maya dayo iti anak ko itinabayag a panawan. Agpatulong ak kadakwada, no kasano ang maalak to ti anak ta iti ayan ko. Nasaya at dayta na panunot mo. Sapay lakuma, ta maklundak ijay. Tapno, ijay kung tumot lang na paspasyaran ti anak ta. Wan, kas iti aramidam ka dagiti anak mo. Ijay abroad mo ida paspasyaran, agraman dagiti apu ko mijay. Pudno dayta, Lin. Kat nalakan tulaan dayta. Basta ikararagta, asapay kuma, tamaaklon dagiti dadakkel mo tinapasamak ka. Kenti ka adamin iti anak ta, iti biyag mo. Kinasarita na kami ni Sir Bernelin. Kat di ka madanagan. Ada madadaan na maalami akadwami amang taripato ken ni baby. Bayat ti kaawan mo. Agpayso, nana? Wen, balasang ko. Di ka agdanag. Taka nakakbutlaang dayjay. Nasingpot nga ubing akas mutlaang ken ka. Agyaman na kada kayo, nana. Nasakit para kanyak apanawak ti anak ko. Masapul a pumanawak. Kat aramidak ti amin. Tapno maalak matlaang ti anak ko iti papanak a lugar. Ken awan pagdanagam taadda dito iti amana. Sigurado akanayon tumatlaang dito ni sir. Apaman a makapanaw ka. Day tamating ka rin na kanyak, nana. Kat amok a napatagunay ni baby ka ni Bernie. Iso asigurado ak adinan to baybayan. Kano nga iti ipapan mo balasang ko. Iti kabiitan a panawan, nana. Ag-flight akon into nung may alawas, Bernie. Nasaya at met. Sana balit at dandikad kadwa dananasita amang taripato kan ni baby. Mabalin mo nga isuro itaramiden na kabayatan ti kaadampay laeng ditoy. Wan nga rod, adapay panawan tap na maisurok dagiti rumba nga aramidan na. Imbaglaangan tada ni nanasita amang kita kan kuana. Ayawan gayam. Mapanbatan iti balasiw tao ni Nieves. Talaga patuloyan nan. Ha? Kasano ka nga rodan, Bernie? Saan ana isalbar ti relasyon milin? Talaga sa bali ti kapanunutan ni Nieves. No kasta? Nagsina kayon? Isumat ti kayat na. Katitikan no ipapan na iti balasiw tao. Awanen ti pakibiyang akan kuana. Aramidan na kanon no anya ti kayat na. Bernie? Ngam di nakpagdanagan, Lin. Total, nabayag matan nga arid na anagsina kami. No kasta ti kayat na, awanen ti maramidak. Kabaulam ka diti agmay-may sa ditoy, Bernie? Apay kit din asahan. Kabaulag. Tinapatag, may simpam ti amin para kan ka. Kan para kada kayo kan ni baby. Ipatpatag kayo unay iti anak ta. Tiyak kabaulan ti maisina kada kayo. Patpatgan ka matunay-unay, Bernie.
Kat aramidak ti amin, tapno makapagdadan na tayo matlaan kada baby. Ikarik day ta, Bernie. Nakapanak nga rod iti ayandag iti dadakkel ko manang Emmy. Iti kaadak iti ayanda, ininot nga impudnok ti napasamak kanyak. Idi damo gimura da, ngam idi agangay, sapulon damutten ti apuko da. Kat isuda pa yan amismo tinang tulong kanyak, tapno maurnos dagiti papeles a kasapulan, tapno maalak ti anak ko. Damag ko anak asawa kanon iti sabali iti abroad ti asawa ni Bernie. Kalpasan ti sumagmamano atawan, naala kon dito ayan ko ti anak ko manang. Kat naawat damoten ni Bernie nga ama ti anak ko. Agbakasyon dito ayan mi iti sumagmamano nga aldaw ni Bernie, ngam agsublimot laang dita Pilipinas, taadaket nga rod negosyo na dita. Diyak ni namnama akastoy ti pagtungpalan ti limad a relasyon mi kani Bernie manang. Ita, dandanin agturpos iti inala na akurso ti anak mi. Kat ikarkararag ko iti Diyos, asapay kuma, ta umatidog pay ti biyag ni Bernie, tapno makadan nami pay iti naunday a panawen. Aminado ak ang nagbasulak, nga uray saan anaamuan ti asawa ni Bernie ti kinapudno. Tauray makuna ang nailimad mi ti amin, iti imatang ti Diyos, dinto pulos mailimad ti nagbasulan mi adwa, nga isumat ti ikidkid dawak iti pammakawan, tunggal agkararagak. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Lin. Pagayam ko alin, pudno ang nakaaramid ka iti may kaniwas, gapo iti pannakirelasyon mo iti lalaki nga addaan pamilya, ngam nagtalinaed ka anasaya at atao. Di mo inalman ti saan mo akukwa, tano ibasar iti insalaysay mo, sikapay amis mo ti mangdagdag ka ni Bernie nga agawid iti sidong ti asawa na, kadag iti panawan akayat na ti umyan iti danam. Panawan tinangipamuspusan, tapno masupapakan amin arigat ken sakripisyo, nga ingka naglabasan. Nasakit ti mayadayo iti patpatgan iti biyag, nang runa iti anak. Ngam gapo tadi ka naawanan iti namnama, nakadan namat laeng dita ti anak mo. Kan saan laeng aday ta? Ininot anaaklon ti pamilyam, ti ama ti anak mo. Sapay kuma, takanayon kayo anakaradkad apada-pada, tapno mananam yu pa'y ti imnas ti panagdadanayo, kas maysa a pamilya. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi, dagiti naglabas asam kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris,
kadagiti tugu iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Joan at taga Zambales. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Doming Pasis alias Penduko, Alice Pasis iti Sentro San Roque, San Manuel, Pangasinan. Kastamat a shout out kani James Michael Jimboy V. Mina, ni April Rose B. Villanueva, kan Lita V. Tolentino. Kastamot tan ti Villanueva kan Kalika family from Michelle Villanueva ti Ubog, Bangar, La Union. Shout out pa kada Marlene Kilang, Bebs Dinong kan Jules Hong Kong. Jemuel kan CJ ti San Manuel Pangasinan from Mama Joanne Revillos. Shout out kada James Clave, Corazon Balaan kan Angelo Asitura. Lagmay Pascual Pastor kan Gutierrez family di Tamino Sikwan, Mantakdang San Quintin Pangasinan. Tanasio kan Kaplas family from Jess Tanasio. Belated happy birthday to my cousin Myra Abawag di Kuala Lumpur from Shans Padilla. Amin ngagdangdangag dito'y Apari West ng Runa dito'y lugar mi Kaagaman, kastamot dita Bisago, dagiti Alamo kan Malyaga kan Lagimon family, kastamot dagiti relatives ko dita Tulong Alakapan Cagayan, ti Alonso kan Malaga family from Homer Alamo. Ni Nanay Cristina Ducusin Tajos from Victorina, Luis. Lolak Femia kan Lolok Petring iti Aurora Isabela from Jacinto Vensuro. Insan Neil Aman Given kan Wish Neri, Ma'am Scarlett Neri kan Inang Yoli Santiago di Taluna Quirino Isabela from Gina Santos ti Kingdom of Saudi Arabia. Shout out pa kan ni Mrs. Colerma Wanya iti Hong Kong. Ti unika ihami ani Zaira Ray dita Pilipinas from Papa Ruel Buanya dito'y Daman, Saudi Arabia. Katugangak iso da Jose kan Veronica Kabudoy kan Lim family iti Kawayan Isabela from Samantha Dance Craze. El Paso Restaurant iti Kayapan Nueva Vizcaya kan amin ataga Dina Farm from Brian Ginlamon. Shout out iti Ventura Suyat Diaz kan Agkawili Clan dita Santiago Isabela kan Valdez kan Ignacio family iti Pangasinan from Michelle Ann Valdez. Diane K. Rolyoda kan Carla Jessica Rolyoda ti San Juan, La Union. Dindo Utok Dedong Urman kan Hilda Muud ti Sultan Kudarat from Daniel Rodente. Shout out pa kada Jimboy Lorenzo, Yan Feifei, Remy Malana, kay din Milo Banyaga kan Humble Banyaga iti Australia from Madeline Ballesteros Milo iti Hong Kong. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Joanne. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pa'y iti naimbag nga oras. Sapay kumatakanayon kayo anasalunat. Tapno makaipaay kayo lata iti linglingay kada kami nga agdengdengag, babaan kadag iti uploads yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Subscriber at ti channel yumanang, kat ilingad naklangan itinagan a Joanne, taga Sambales. Iti lugar ti Kailukwan. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, kat namnamaek, kas kadagiti dadduman ana idrama apadas, makaipaaymat iti liwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Iso asapay lakuma tamapilimet ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay manang.
Dani ka nagturpos iti kolehiyo anak ka. Manula bulan na ang graduation ng taon. Ay, wan nga rod tatang. Sapay nagbiit a lumabas ti aldaw. Nay, apay nga raw akas lang naliday ka. Rumbang kumaanaragsak ka, ta agturpos kan. San man, maragsakan nagtatang. Asino kumamot ti sana maragsakan ngay? Kamaudyanan na, nalpas mo't laangan ti kalbaryo. Kahit apay nga ron ngay akas ta ti Jarmaw. Diyak man na mo tatang. Kasla malidaya na kamang panaw iti pagadadalak. Nang runa kat saan konton ang makita dagiti gagayam ko. Nang runa ti may nga instructor mi. Ni Sir Dan. Sir Dan? Nay, apay ang malidayan ka adinton makakita kan kuha na anak ka. Gapu ka day, ta nalaing amang isuraw. Saan laang aday tatatang? Nagtaor pa'y mas daawak kan kwa na. Takas la nakakaykaya kay kadagiti estudyante na. Nang runa kadagiti babae. Anya? Wun tatang. Kanayo nakasla kay kayat na ti agmaymaysa. Day taman tinapaliiw ko kan kwa na. Ang mga nukas ta talaga ti ugali na, Joanne. Ada nga dagiti tattao amas kay kayat na tinaulimag. Ti agmaymaysa. Nang runa no impamaysa na ta atensyon na iti panangisuro na. Saan nga tama boring iti kasdengar aramidon na tatang? Nakasirseryoso a tao. Nakaululimag. Nukas di nga awan klase. Hay, nakaululimag ka talaga. Samo lang mangagtitimag na nagisursuro. Aguray ka man anak ko. Anyala unay ayati pagproblema iti kasya akababalin na. Awan, tatang. Aging gangamin ita, adanda ni akon agturpos. Diyak pa'y lamasungbatan dagiti saludsod ko may papankan kwa na. Marurudak pa yan no dadduma. Ay na Joanne anak, saan man aday tati pakariribukam? Saan nabalay, tainton agturpos kan? Saan mo to na makita pa'y day ta pakariribukam a maestruyaw? Adapay may nga oras a break ko. Sakbay ti sumaro na a klase. Ni Sir Dan day ta sumungat nga umay diti kantin. Dayjay, nagtugawan iti dayjay banda. Hay, naggwapo talaga ni Sir Dan. Isuna lang takasla nagsuplado. Nakaululimag kang nakaserseryoso a tao. Nagmayat aming mingmingan ti rupa na. Nakaamamo. Anya nga tanumapan ko kasarita. Anya nga iti rason ko. Apay nga inasitgak. Amukon! Kampay idi. Adadyak maawatan iti intad na assignment mi. Juan, kastalangan ti rason ko. Mapana kun iti ayan na. Hello, Sir Dan. Hello? Ay, pasensya ka no inasitgan ka, sir. Ada ngamin concern ko. Imbaglaangan ta nakita kayo dito'y kantin. Anya ka di dayta, miss? Can I sit down, sir? Sure. Sit down. Thank you, sir. Anya ka di dayta concern mo? May papanitintad yung assignment mi, sir. Ada ngamin pasat na adyak maawatan. Mabainak mo't amapan iji faculty room. Amang ano makaistorbo ak. Sige. Ibagam no anya dayjay. Okay lang, sir. Saan ka di anak kababain? Tani, agmerienda kayo pa'y. No, okay lang. Now, tell me. Okay, sir.
Sa wakas, nakasaritak matlaangan ni sir. Saan lang nga iti classroom? Ay, nagtaura talaga. Kan kagalang-galang ako nada iti Tagalog. Ay, nakarkaro manan in love kan kwa na. Talaga na atap. Manmano ti sa una. Maipanggapla ang iti assignment timbaga na. Di pa'y makiinistoryamet. Kalpasan na nga inexplain ti kampay idijak na awatan. Nagtalnan. Kat mabainak matang nga agtalinaod iti lamisaan na. Ngam at least, naka-first move akon. Masapol nga agbalin kami anasingad sakbay ti graduation. Sana pali, tanarugyak matan. Amok, adan tumanan gundaway. This is just the beginning. Tatang, adakon. Nay, apa nakaragrag sa kasi mangpadyoan. Ha? Sana kasla ka dagiti napalabas nga aldaw. Kaslay bakbaklay mo ti sangalubungan ako nada. Ni tatang mo, tilamadmadlaw na. Nga magpaisaw na ragsakak, tatang. Apay anak kaw, anya ko matipakaragsakam launay. Sa wakas, nakasaritak matlaangan ni Sir Dan, tatang. Nakitak ngamin itay di kantin. Anak ko makitipakaragsakam iti dayta. Ay aguray ka man, Joan. Adan samot pa nagustom iti dayta as Sir Dan nga ibagbagam. Crush laang matatang. Na, Kadauyan ti balasang kung naakon kahit, isumot lagay makasta ti jar mo tunggal istorya kanya. Basta, naragsakak tatang, tanay pamuspo sa kakinasarita ti crush ko unay nga instructor ko. Graduating akon iti kurso nga inalak man ng Emmy. Ngam iti maudi a semester sakbay ti graduation, adda instructor ko ang nangagaw iti imatang ko. Iso ni Sir Dan. Guwapo ken nalaing nga agisuro. Iso na laang tanumalpasan ti klase na, kasla addan bukod na alubong. Saan amatagtagari, ken kay kayat na ti agmaymaysa. Iso dayta tinagsiddaawak launay manang. Iso ang nagaramidak iti pamuspusan, tapno makasaritak, kat maadal ko ti ugali na. Inkarik iti bagik nga aramidak amin a pamuspusan, tapno agbalin kami anasingad. Takayat ko nga addan tupay laang communication mi, uray awanak ton iti pagadalan mi, kalpasan ti graduation. Hi, sir. Apa nagmay saka mo na dito yung bench ti school campus? Si kamot gayam, Joan. Kalkalpas ti klasek. Kahit ko lang tagpahangin, sakbay ti next class ko. Oray siyak, sir. Vacant ko mat. Mapanak ko may di kantin. Nakita ka dito'y, iso nga inasitgan ka. You know what? Nakayayo ka kasarsarita. Kasla mabangbang aranak no makasarsarita ka. Sana kami na boring akasarsarita, sir. Well, yes.
Puno day nga imbagam. Yes! Nakita ka matlangan nga imisam. Ha? Amom, sir, nakarkaro na taer ka no kasta nakaisam ka. Ha? Pidilat la ko mataping-ping mo kat. Pilya ka talaga. Awan gayam, dandanin di graduation niya. Anya nga iti plano mo after graduation? Oh, di umay kabantayan dito yung school. What? Mangrabrabak ka di? Of course not. Amangan nga minod damang kidnap kan kaababae, sir. Narigatan. Kidding aside, anya talaga ti plano? Well, siguro, aginanak lang iti sumagmamanong aldaw. And then, padasa kon ti agapla iti trabaho. Very good. Mayat na ita. Tapno amumutin ti rigat agbiro kiti bukod mo akwarta. Sana dumawdawat ka lang kadagiti datakkel mo. Siyempre, sir. Panawan matan, tapno siyak matimang ti kwarta kanitatang ko. Sir? Mabalin ka di nga agkita tantulat ta? Uray awanak ton dito school? Ha? Apenas ka niya kita tapaylaeng. Siyempre! Friends tan! Iso kayat ko akanayon ka makita kan makasarsarita. Well, di talaga ya. Okay, no problem. Anytime. Basta awan classic. Ay, thank you, sir! Imbagam day ta, Namnama, to harun di kanayon apanang pasyar ko kan ka ditoy. Kablaawan ka anak ko. Naggraduar kan. Agyaman tatang, para kada kayo day ti abaligik. Happy graduation, Joanne. Congratulations. Thank you, sir. Ay, sir, isugayam ni tatang ko. Tatang, iso ni Sir Dan. Diyan nga ibagbagak kada kayo akataeran nga instructor ko. Ala, tilay bagbagam, Joanne. Naimbagngal daw yung tata. Kablaawan kayo. Nakapaggraduar kayo ni anak. Agyam anak sir. Da kayo gayam de kanayon nga istoryaan kanyak ni Joan nga anak ko. Nalaing kayo kanu nga agisuraw. Agpay sumat. Saan ka di, sir? Huwan nalalaing kayo mo't nga estudyante. Ay sir, awisin kayo iji balay. At abasit sa gana ijay. Agyaman naklangan tata. Nga madupay tinaskin nga si Kaswan may di school. Kasta ka day, sir. Umay ka kuma, sir. Inton maminsanan, Joanne. O sige, panawan kayo pa dito eh. Agsubliak pa iti ayan dagiti kakadwak. Sige nga rod, sir. See you. Apa nga inawis na dito restaurant, sir? Class day ti restaurant. Kan man ti tao. Kasla lovers lang tada dito eh, sir. Mapalin ka din, Joanne. Awan tayo ti pagadalan. Stop calling me, sir. Dan ko namlatan. Ha? Okay lang, no? Birngasan kalatan? Dan? May mayat adenggen. Madlaw alaklakayak ng sika, noy ayaban na kiti, sir. To answer your question, no apaya dito itinangawisakan ka. Because you deserve this place. Para ka dagiti special at tao dahito alugar. Espesyal? You mean? Yes, Joanne. You're special to me. Manipod nagbalintaan na singat iti tunggal maysa. Naadan man ang timaris ti lubong ko. Tibiyag ko. Kunak no jakon mapadasan pa iti kasaarik na. But it's happening now. Anya ti kayat mo asawan, Dan? Espesyal ka kanyak. Napatag ka kanyak.
Kan kang runaan ti amin. Ay-ayatan ka, Joan. Ha? Manipod dimtang kay ti biyak ko. Narik na akong dahito na isang sangayan arik na. Ajak pulos narik na itinaunday a panawan. Gapo siguro ta talaga alikliklikak. Ken saan pa adimtang ti tao nga ipatag ko ititong palbiyak ko. Dan, Ket si kaday ta, Joan. Dimtang kay ti biyag ko iti jak ni namnama a panawan. Ken narigat ni lawlawag. Ngam di kak danag. Saan ka nga apuraan amang ibaga noon niya ti sungbat mo? Makaurayak, Joan. Amom, si kamot latin ng ibayag iti amin. Tapno amom, instructor ka pailaeng Sir Dan. Agayata kon kan ka. Ha? Iso nga inaramid ko amin na pamuspusan tapno makaasidagak kan ka. Tapno madlawnak. Nabayagan nga ar-ara paapon ka, Sir Dan. Kat success! At last, na-in love ka matlangan kanyak. No kasta. I love you too, Dan. So much. I love you more, Joan. Anyate ko nam anak ko. Agayan ayat kayon ken ni Serma. Wan tatang, agayan ayat kamin kanidan. Kat nakaragrag sakak tatang. Amuyumot nga idi pala ang estudyante ak, kat adan riknakan kwa na. Sa bagay, mamati ak anatak ng alalaki ni Dan. Nadlaw ko na ita, idi nagamam mo kami, idi graduation yaw. Pudnot ako nayo tatang. Nasingpet kan natak ng alalaki ni Dan. Kat maragsakan ak. Ta makitak kat si mabalin ti jar na ita. Saanan akas iti sigod, akas lada sa bali alubong na. Joan, anak ko. Katamoyo tatang, iyam amunak to kano ken ni mama na. Isurot nak to kano iji balayda. No, kasta nga raw. Talaga napudnukan kanidaan. Iso asay saya atem tao, ti makilangan iti ina na anak ko. Sa bagay, nasingpet kamat nga anak, kat amok magkatunusan kayon tao iti ina na. Wan tatang, kat aramidak ti amin, tapno mapanagnakak no kasano ti kinapatag kanyak ni Dan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta unay aragsak ko idinagdaton kanyak ni Dan manang Emmy. Gaputa estudyante akpay laeng kat agayata kon kankwana. Nakitak mo ti panagbalbaliw ti garaw na manipod na addaan kami iti relasyon. Saanan akas idi saan unay ang makilanglangan iti tao. Akas la adda at tanan na. Iti panangyam amo na kanyak iti inana. Nakitak no kasano nga asikaswen ni mamana. Kanayon na adamagan no nasaya at matlaang ti kasasaad na, nagbalin aburbur tsa kanyak. Akasla ada ilimlimod da kanyak. Ngam na po na sa amin dagita, idi mangrugin nga arapaapon ni Dan, tibuklan minto a pamilya. Ado dagiti plano mi manang Emmy. Aging ga iti dimtang ti kanito, nakaragsakak launay.
Apay nga inawis nakmanan dito a restaurant. Memorable kanyak dito a lugar. Dito'y ka nagdaton kanyak, kat dito'y kamot asinong batan. Oray siyak. Dahito a lugar ti Jack Tupulos malipatan. Gaputa dito'y ko anagunod ti panagayat. Ti kaespesyalan at tao iti biyak ko. So, apay nga data manan dito'y, Sir Dan. Gaputa kayat kumanin ang maamuan ti sungbat mo. Iti may sakapat gan asaludsod akayat ko adamagan gan ka. Ano day ta sa ludsod? Miss Joanne Cruz, will you marry me? Dan? Will you marry me? Yes. Yes. I will marry you, Mr. Dan Sandoval. Agyaman ak Joanne. Katikayat ko, agkalaysatan iti kabiitan a panawen. Sigurado ka ka din iti da ita desisyon mo, iho. Wan mama. Ay ko na ni Joanne. Jak pulos ni namnama adumtang dito apasama kanyak. Amo yumat anang bayaga panawan na liniklikak tagayat. Amok da ita, iho. Kanamo mata sa anak nga umanamong itikas jaya pangadang mo idi. Ngam si kamat tinagdesisyon. Mabuti nga kamin mama. Mabuti nga kagayat. Gaputa ang mga no saan tumot lang agbanag ang nagsakit udin ha. Kakaasin to lang ti babaeng ayatak mama. Dakkel ti kaasi ti Diyos, iho. Saan na day taabanag ti agbalin alapad ti pagragsakam. Nang runa ita, tadimtang ni Joan iti biyag mo. Wan mama. Katsapay lang kumatatarabayan ng ti Diyos iti day tapangadang ko. Jacket nagbabawi ti udin ha. Gaputa jak inkalay sa ti babae nga ay ayatak unay-unay. Tarabayan na kayo ti Diyos, iho. Basta diyo sardayan ti dumawat iti kaasi na. Amok, adi na kayo baybayan. Kumusta nga iti panangasikaso yo kadag iti masapsapul iti panagkalay sayo kan ni Dan, anak kao? Danda ni malpas min ti amin tatang. Mapan kami pa'y ka nagpasukat iti mangdait iti trahek, kan ti usaran tomat ni Dan. Kalpasan na, asikasun minton ti may papan iti reception. Nasayat nga rod no kasta tapno di kay makamtod iti aldaw a panagsagana yaw. Wan nga rod tatang. Ay, itay pa'y nga rod urayak ti awag na, tapno makapagpalasak kumamutan. Nay, aldawan. Rumbeng kuma nga addan awag na ka. Masapul a masapa kayo nga agunay tapno ad-ado ti mairing pasyaw. Jakman amo tatang. Italaang mo't analadaw nga imawag ni Dan. Sigod-sigod mo't anasapa pailaan kat umawawagan. Ang mga nodalaang mo ti nakaladawan na nga umawag Ang mga numakumikom, iswa kasta. Saan abali ta orayim latan anak kau ti awag na. Day, mga no iso daytan. Isun samot ti umawawag ang anak. Wan siguro tatang. Ni Mama Marisa mo't umawawag tatang. Ti ina ni Dan. Ay kat sumbata mo anak. Mga no napatag ti ibaganakan ka.
Apay, mama, anya tinapasamak ka ni Dan. Sa dino ti ayam na. Ada iti ICU, Joan. Diyos ko, dimtangan ti pagbutput nga ak. Anya ti kaya ti asawan. Amok, amaklaat ka iti daytoy nga ipudnukan ka, Joan. Nabayag a panawan, nga inlimod mi ti kasasaad ni Dan. Nadlaw mo siguro, alikliklikan na ti makilangan iti nagtuduma at tao. Kaputa di na kayat, amaya si nagtirik na nakadakwada. Ngamdimtang ka iti biyag na iha. Sika tinangtad manan iti namnamakan kuana. Tapno lumaban iti biyag. Diyak maawatan, mama. Iha. Ada sakit iti puso ni Dan. Anya? Huwan iha. Idi pa'y rabi ama di tirik nana. Kalpasan ti panagasikaso yo kadag iti masapsapol para iti kasaryo. Imbaga kaypan ko iti ospital ngam nagkadkad. Agi na nakanulangan. Amang ano naman nuklaan. Mama! Itay bigat. Basta awag. Apay ati pa'y rimwar iti silid na. Iso anapan ko rin iing. Ngam na danunak matan nga awan puot na. Naatake gayam ni Dan. Iha. Diyos ko! Mapan ka ni tayan na iha. Amangan no si kalangan. Ti ur-urayan na. Dan, adak dito yan. Amo ka mangmangagnak. Lumaban ka. Ato pa'y ti arapaap tayo ti biyag. Saan ka di kayat mo pa'y ti mangbukal iti bukod mo, pamilya? Kayat mo pa'y ti madaan iti anak. Mapasamak amin dagita, Dan. Basta lumaban ka. Ay-ayatan ka, unay. Di na kumamutraba ka na kastoy. Diyak ka ba ilantiak may maysa? Kasapulan ka, Dan. Di na kumapay panpanawan. Aglulo ni Dan. Nagmulakat. Dan, ay-ayatan ka unay-unay. Laglagi pam kumaka na yun data. Nagkidamat lang. Dan, mangmangag na ka di. Dan, anya di mapaspasamak. Diyos ko, saan? Dan, di nagpanawan. Bagasim. Dan!
Pimusay ni Dan, kabayatan ti kaaddak iti danna naman ng Emmy. Pimusay, sakbay adimtang ti aldaw ti kalay sami. Nagsakit manang, kasjay gayam ti rikna ti mapukawan iti ipatpateg. Aging ga ita, kasladyak pa'y lamamati a pinanawan na kon ni Dan. Ti lalaki nga umuna, ken maudi nga ayat ko. Tilaangan pagyamanak manang, kat naikan kami iti gundaway anang iparik na iti panagayat mi iti tunggal maysa, iti uray a pagbiit laeng akan ito. Amok nga addan ni Dan iti sidong tinamarswa, kat balon na tinalaos a panagayat ko kankwana. No kaano a malipatak da iti apagteng ti biyag ko, panawan laangan ti makaibaga manang Emmy. Sapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Joanne. Joanne, pagayam ko. Talaga nasakit tinapasamak iti ayan-ayatyo kanidan. At damat gayam sakit na, kat inlimad na kan kati amin. Kat nang namnama a makadanna na ka iti mabayag pay akan ito, ngam saan a napasamak. Nalabit nga aging galaang nandita ti bulod na abiyag. Amok a narigat ti makalipat akas iti nakunam. Ngam dumteng to ti gundaway a makairwa mamonday ta arik na. Aging gaasaan to unayan a nasakit arik naem, numalagip mo tinapasamak kada kayo kanidan. Kararag ko asapay kuma ta iti mabiit, kat mailiwliwag mon ti sakit arikrik naem. Di mo sardayan ti agkararag iti namarswa, tapno tarabayan na kaakanayon iti pagdaldalanam a panubok, asaan a naipaaykan ka, no amuna adi mo kabailan. Kumpot ka iti Diyos, ta isuntumot laeng ti mga klulukan ka. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Intun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam dan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan agreg at agabengget. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Concepcion kan Asitura family, Lynn Macleo kan Marzen Concepcion, kastamat ni Nanay Sosima from Angelo Asitura ti Dagupan City. Salvador family kan happy birthday kanila kayko from Zairos J. Salvador. Shout out kada Grace Agtina, Arlene Palentino, Jasmine Rivera, Joy Banis, Michelle Villanueva, Vilma Molina kan Corazon Balaan. Gonzales family ti Nagbakalan Ramon Isabela from Resi Takmo Aliado. Gaspar kan Patnaan family di Tabolo Tabok Kalinga from Miss Stonebreaker. Lakay ko ani John Eric Salem kan ni Angelo from Claire de la Cruz Sadak.
Valdez kan Takang family kan ni Jensen Pasyon dita Andarayan from Mary Jane Takang. Gutierrez kan Pascual family from Mariel Gutierrez. Happy birthday Princess May Sugitan dita Ramon Isabela from Nanay Juliet Sugitan ti Kuwait. Malagyab, Anog, kan Bolongan family di Tatabuk Kalinga from Aaron Machas, the Kingdom of Saudi Arabia. Reynaldo Jose from Josephine Jose, ti Subol Asinggan, Pangasinan. Ni Jim Lawrence, Marcos, Yanyan, Fei ti Bantay, Solana, Cagayan. Kastamot ni Mama Remy, Kidin, Kid Ballesteros, kan Ann. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Greg. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Dakkel ayaman mi kada kayo manang tababaan iti Ferds Caballero YouTube channel nagsubli day ti a programa ana palalo apakaliwliwaan mi anaayat amang tartarabay. Daytoy a drama ti pag-aayat mi adengdenggan diti lugar mi nang runa idi maipatpatangatang paylaeng iti radyo. Naimbaglaangan manang tanasarakan mi ti YouTube channel yo, isong agtultuloy amang manggagan mi dagiti nagduduma apadas, amabalin apakaagsawan iti adal. Ilingadnak manang itinagan a Greg taga Benguet. Adamot padas ko manang akayat ko nga ibinglay, katnam na maek a makaibati iti adal. Sapay kumamanang tamapilimet a maidrama. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi inawis kon tinobyak nga agkalaysa kami. Nympha, kaya't kung agkalaysa ta ko man. Anya? Sigurado ka akayat na kon nga ikalaysa? Nabita pala ang anaadaan iti relasyon. Kan kang ronaan ti amin. Amumot nga daanak ko iti kinabalasang saan ka di? Wen, amok. Ngam saan aday dati tubang tapnayatin ka? Amok ti naglabasam, tagkakalugaran tayo kot nga rod. Ngam ti pagdanagak, amangan no saan ang maaklon dagiti dadakkel mo, ati asawaam kat adda anak na. Nympha, siyak ti makiden na. Saan nga isuda? Kanggang runaan ti amin, ay ayatan ka. Iso ang nakasaganak amang ikalay sa ka. Ay ayatan ka mat, amom dayta. Ngam... Awanan ta adupay angem, Nympha. Ibaga kadatatang agkalay satan iti kabita na panawan. Kaya't kumatan ti madaan iti bukod ko a pamilya. Sikat ti makaamo, Greg. Sapay ko mga rod, tamaaklundak dagiti dadakkel mo. Nanang, ayan ni tatang. Nasa paarimbuar, tada ka no pagnada ka ni kumpare na Tomas. Kasta ka din, nanang. Mapay ayan na sapsapa birbiru kam ni tatang mo. Ada ko maimportante nga ibaga kada kayo adwa, nanang. Manya dayta, ala ibagamon kanyak, tasyaktun timang ibagakan ko ana. Ang mga nurabiin to no sumangput da. Nanang, kaya't kukuman nga ikalay sa ni Nympha. Ha? Ay, sigurado ka anak ko. Kaano lang ang nagbalin anubya mo saan ka day? Wen, ngam kaya't kung agsimpa kami, nanang. Kaya't kumutan timang bukol iti bukod ko a pamilya. Ay, adakan ka day ta anak ko. Ngam, kabailam ka din tito makdar nga ama ti anak na. No da kami kan ni tatang mo, awan problema. Sika ti matungpal no anya ti kayat mo. Tasanda kan tupay at tinubngar idinagbalin anubyam ni Nympha. Oray amo tayo nga ada anak na iti kinabalasang. Agyaman ak nga rin no kasta, nanang. Amo kang agbalin anasayat nga ina ti pagtaengan ni Nympha. Nagbalin lang mo't a biktima ti manang gundaway a lalaki. Iso ang napasamak kan kuha na ti kasjay.
Awan bibiyang tayo itinapalabas na anak ko. Ta saan namot anagayatan tinapasamak kan kuana. Iso nga adakan ka amin apangedeng, no kayat mon apakasaran ni Nimfa. Anya ti ko na bakit? Mga sawan ni Greg? Wen lakay, kayat na kanon nga ikasar ni Nimfa. Kahit nakasaganan, mga ko iti responsibilidad ti may nga ama para iti anak ni Nimfa. Wen ko na namat lakay. Kan awan anyaman na kanaw, urayan niya ti sawan dagiti kalugaran tayo. Tinapatag kanaw kat agin inayat da ka ni Nimfa. Di ang kasardan no iso ti kayat da. Sa bagay, adamatan iti husto nga edad kan adamatan na talgad at trabaho na. Kamalan ti mang bukol iti bukod na pamilya. Kayat nakakano nga rod ang makasarita, ta kayat na mo ti agpakadaken ka. Bayam ta agsarita kamintaw, inton sumangpet manipod iti trabaho na. Itay pa'y orayon ka, ta kaya't nakano ang makasarita ko na ni nanang mo, Greg. Pasensya kayong tatang. Nag-overtime ak ngamin, tapno sana ka matambakan manin iti trabaho. Nangaro na katagkatapusan manin. Naibagan kanyak ni nanang mo, ti panggapyo kano ka ni Nimfa nga aksimpan. Kaya't mo kanon nga ikalaysan ni Nimfa, anak ka. Wan tatang. Kat ko kumakid daw ti bendisyon nyo kaninanang. Suportado da kahit anyaman a desisyon mo, anak ka. Ngayon madakong madawatan mi kaninanang mo. Inyunay-unay na nga binda ito'y kanyak. Anya day tatang. Kaya't ninanang mo ano mabalain. Dito'y kayo kano nga agnaad kalpasan ti kalay sayaw. Dakal unay ti balay para kada kami kaninanang mo, Greg. Malidayan lakit din o pumanaw ka, anak ko. Amumat adi ka pa'y naisinsina kada kami. Maawatan kayo tatang. Bayan nyo, tay bagak day ta ka ni Nimfa. Sa bagay, kay lalamot agabang kami pa'y lang agpaiso. Kat adalang araw dun to'y balay apag naidan mi. Nimfa, nakasarita kong dagiti dadakkel ko. Imbaga akong tipanggap ko amang ikalay sa kan ka. Kat, anya ti kunada. Ang mga nusaan da kayat nga ikalay sana, tadakat nga rod anak kon. Nagbindot kay ti panang ipapan Nimfa. Awan apulos ti panagkadkad na. No kasta? Nimfa, agkalay satan. Isong ay bagam kadananang mo, nga umay kaming to makisarita kadakwada. Tapno matinong ang tikalay sata. Ay na, maragsakan ako na Greg. Kunaklakit din nagkadkad da. Awan na pulos ti panagkadkad da. Nga madakid kidawan ni nanang. No mabalin ka no, kalpasan ti kalay sata. Ijay tayo balay ngagnaed. Saan nga ta nakababain, Greg? Anya ko matipagbainam. Nalawa unay di balay para kadakwada adwa. Ken sayang mat no, agabang tayo pa'y lang. Sige, no day tati kayat mo. Sika nga rod ti masurot. Agyaman ak Nimfa. Ibagak nga rod ka datatang, nga umay kaming ton dumanon inton Domingo.
At anak tinobyak iti kinabalasang manang Emmy. Ado dagiti mangbababalaw kanyak, no apay kano nga isupay tinapilik, kat ado kano matibabbalasang iti lugar mi. Jack ingkan kano dagiti sasawan dagiti tattao, gaputa talaga nga ay ayatat ni Nympha. Apaman ang nakasaritak dagiti dadakkel ko maipapan iti panggap ko amang ikalay sa kini Nympha, awan met ti panagkedked damanang. Dimanon kami nga rod kada Nympha, kat kalpasan laang ti makabulan, nagkalaysa kamin. Kaskid daw ni Nanang, ijay kami balay ang nagnaed ka ni Nympha, agraman ti anak na. Itatagnag tayo dito'y balay, Nympha. Kaya't ko adi ka kung magbabain ka dananang kantatang, ha? Nawaya ka mga ramid ka dagiti kaya't mong aramidan dito'y balay. Pananutam, abalay mo matanda ito eh. Wen Greg, di kang tanag. Panagkitakat na singpat matdananang kantatang. Amok ngagkakatunusan kami. Nasayat nga rin kasta. Kampantiak ang mga ibati kada kayo ko ni Junjun dito'y balay, tunggal mapanak ag trabaho. Siya kundi makamo dito eh. Ngam, sapay ko maata maanusan da ni Junjun. Amo mati kinawalwal ti anak ko. Nympha, maawatan dananang dayta. Talaga kasta ti ubing. Amangan ko nak no saan dan to maawatan. Ngamin, saan da pa'y mata napadasan tinaadaan iti apo. Awan pa'y tinakadundan nada nga ubing. Mayroam dan tumutlaeng. Nasayat kit di tapno nanarwamdan, apag isuntumatan nga ipaayan tayo da itisang nga dosena nga apo. Ha? Nagkadumot Saan ka di? Kung ko naklaeng. Basta yasidag mo kadakwada ni Junjun. Tapno mayroamdan nga at apo ko na. Anya nga iti panagkunam iti manugang mo bakay. Apay adamdamagam. Wan ata si kamot ti mabatbati akad kadwana diti balay. Nasaya at mo't ni Nympha lakay. Ang kasla mababain pa'y laang. Tanawan ar-aramidin na ditirwar. Kanayon ang nakapupok da nga agina iti unag ti silidda. Ay, kakadawiyan tagdadamo ang makipagnaad iti katugangan na Sa bagay, mga no italaang da ita. Mababain pa'y siguro Iso nga raw asikan ti mga ramid iti pamuspusan tapno maikat na tibain na. Kinasaritan sabot ng anak ta. Iso nga munan to, ti ar-aramidin na. Magantayo ka din, bakay? Wan, lakay. Nympha, ay aba mo dyan anak mo, tamangan tayon. Inayaba kong tatang. Ngam di na kanupay kayat timangan. Agay ay ayam pa iti cellphone na. Nay, apay ngay kataldawan. Mga no mayaw awan na mutan ti besin na agapo iti kasi cellphone na. Ay, wan nga agpaiso Nympha. Narigat no saan amangan iti oras. Kun naruam kami ngamin dito ibalay, nga gigidan amangan no oras ti pandangan. Kasta ka di, Nanang? Tatang? Wad, Nympha. Kasta ti nakairwaman may. Iso ngay surong di anak mo asumango amangan no oras ti pandangan.
Nay, nasapa ka man asimangpot ita, anak ko. Wan nanang. Nay, apay nga da kayo tagkupkupin ka dagita kausmi. Inakas kun dita beranda, tamano nga aldaw mutan nga da dita. Di mo't laakasan ni Nimfa. Idi pa'y na minsan nga aldaw anamagaan dagita alinabaan na. Apay nanang, sa di na tayo ni Nimfa. Katkas iti sigod at damanan nakapupok iti silidyo, agraman di anak na. May mayat ko man, rumrumor mo't di ubing di tarubayan, tapno di nga agay-ayam. Ang saan, takanayon mo't ati cellphone tigagaman na. Bayan nyo nanang, ta baga akmanan ni Nimfa. Wen anak ko, diyak kami na irwam nga nakabalay ko nakapupok akanayon iti silid. Kasla dadi na kayat no kasta. Diyak pa'y makalangan diubeng takanayon damot nga agpupupok iti silidyo. Pasensya kayo nanang. Baybayan nyo, kasaritak ti asawak. Ididamo a panagnaad mi iti balay mi manang Emmy, na anayas pa'y ti amin. Nasingpot dagiti dadakkel ko, katamo ka nasaya at ti panakilangan da ka ni Nimfa. Ngam iti panaglabas ti aldaw, kanayon amasangpotak a nakapupok iti siled mi dagiti agina, imbes kuma nga dada itirwar a makilanglangan kadananang. Ididamo, jak una ingkan kano day tanga aramid ni Nimfa manang. Pakunak no mababain laeng kadagiti dadakkel ko. Ngam iti panaglabas ti aldaw, mismon adagiti dadakkel ko timang babbabalaw iti kasjay nga aramid na. Pasaray di na payan matulungan ni nanang kadagiti trabaho iti balay. Kankang runaan na, di na pa'y iya sidag tirik na ti anak na kadagiti dadakkel ko. Oh, apay nga da kayo man nga agina diti silid. Rumor kayo atap no makayayam mo't dayta ubing itirwar. Sana puro cellphone tininto na rin na. Ubing pa'y unay, ang mga no madadal dagiti mata na. Isumat ngamin ti kayat na, di namot kayat ti agay-ayam di tarwar. Ay kat isurum Kanapay pati sika, kat adda ka akanayon diti silid. Agmay-may sa ninanang di tarwar no kasyang awan ni tatang. Di nasasayat ko man no adda ka akasarsarita na. Liklik-likak ngamin ti rumwar no adda ni tatang. Apay ni tatang. Diyak imbagbagakan ka. Kasla bababalawan nak ni tatang iti panang disdisiplinak ka ni Junjun. Ay, kunakon kahit. Di rimwar mo't laeng. At daim po na masakit tinakam. Nimfa, di ka ko mamasaksakitan adamot kalintagan ni tatang. Narigat a pampanuinuyan to ubing. Nas ka na may suro, kabayatan nga ubing pailaan. Greg. Amumot nagmay sa ka anak, ngam sana ka na spoiled. Na-istrikto ni tatang, ngam para iti pagimbagan mo't laang ti kayat na. Di mo ko mapampanunutan agaputa sana siyak ti aman ha. Kat istrikto ako ni Junjun. Patpatgak ni Junjun. Kayat kong aging gaan na sa papay, kat maisuro iti nasayaat. Kaya't natatang amaya si dagtirik na ni Junjun kadakwada. Taimbilang da napudpud nung apo ko da. Ngam di damot maaramid da ita gaputa di mumot baybayan na makilangan kadakwada ni Junjun.
Jaket nga darumso adiyo pagkikinaawatan, nimfa. Iso asapay la ko ma. Tamaawatam ti kayat ko asawan. Tatang, kinasarita ko ni Nimfa. Pasensyaan niya ko man na niya dagiti naaramid na iti kalabas. Nadlaw kaw akimbaya kay kada kami kaninanang mo di asawam. Manipod binabalaw kaw, may papan iti anak na. Naibaga na kanyak tayo tatang. Kun kahit. Amom no kasanaw adinisiplin ka anak kaw. Orag may saka nga anak may. Ay, imbilang kong nga apokok ni John John. So akas taon na iti panangisakit ko kankwana. Ang amjak pagarupan na sinintirgayam ti asawam dayta. Inlawlawag kun kankwana tatang. Kaya nasayat mat. Tapnoy tapay laang. Amunan asaan anasaya ti panangkunkun sintir na iti kayat ni John John. Rumbang laang, Craig. Ubing pa ni John John. Sana rumbang nga iso ti masuraw. Da kayo adadakkel na ti rumbang a masuraw. Wandatang, katnam na magkanaawatan ni Nimfa ti inlawlawag ko kunkwana. Nasayat nga raw no kasta anak ko. Diyak kayat nga darumswa di pagkikinaawatan di ti balay. Ti kayat ko agkakatunusan ti amin na kamang ti pamilya. Bakit? Asino dyan karkaray itarubayan? Ninimfalakay, itay nalpasan nagisimpa di ta kusina. Napanmo't nagkaray di tarwar, kat kadwada pa'y ni John John. Itaman pa'y asaan ang nagpupok iti silid na. Kalpasan na pimanaw anapan nagtrabaho ni Craig. Sigod-sigod mo't ano pumanaw dyan anak ta. Kat mapandamot tan agpak ni nga agina iti silid ta. Ken uray di anak na, si mango matanangan itay. Ken adda ijerwar nga agay ay ayam, kabayatan di panagkaraid ti inana. Amang ano naka-Amerisan, bakit? Saan mo't nga minapagdaksan ti kayat ta mapasamak? No di kat pagimbagan damot lang. Nasaya at ano kasta, tapno saan nakaslasaan nga agaam mo ti tao di ti balay. Sapay day taunay ti kasurun ko. Jay tao asaan nga agtagtagare. Di mo amaw noon niya ti adday ti panunot na. Husto gayam tay kunada, aman mano dagiti agkatugangan nga agkatunusan. Agam no siyak amay sa, mamati ak amaala ti amin adi pagkikinaawatan, iti nasaya at apa nagsasarita. Kas iti napasamak ka ni Nimfa. No nabaybayan day dyan napasamak, di agsaksakit kumalat na tinakam na aging gaita. Adi tamot ammo ti makagapaw. Iso ang nasaya at magtabi nagbagaan gayam di anak mo. Nasayata si Mangpot kan Greg. Apag iso na luto kun to'y pangrabyan tayo. Ha? Siga tinagluto? Wan, katapaman na makayda sarak, ayabam tunda nanang. Adada ka ni tatang di talikod ti balay. Agal-aladan sa iti itlog ti manokda. Kasta ka day? Ikat ni John John? Adamot ijay makimit-mitir kadakwada. Ha? Maayayo amang kitkita kadagiti tarakan ni tata nga manok. Ken
Kanayon anak kaipos ka ni tatang. No sa dino ti ayan ni tatang, adamot apasalsali. Ay kat nakasapol nga rod iti barkada na. Huwag nga rod, ngam amang no makaisturbo itar aramidan ni tatang. Sapay no rimwaran, di nan kaya tapulos ti sumrot di ti balay. Baybayam latta, Nympha. Tapno makayaayam di ta arubayan. Sige, ingkarod agpulasan. Taapaman amalpas na tatang itar aramidan da, mga rabi itayon ton. Sige nga rod, bakit? Mabiit lang, tayo nakagsukat. Greg, ada kayat ko nga ibagakan ka. Anya day ta, Nympha. Greg, masikugak. Agpaiso? Wen, napanak nagpa-check up itay di center. Gaputa manong aldawan na tunggalag sapa. Maululawak, kan kasla kanayo nakarurusukan. Sigurado ka, Nympha? Wen, Greg, addanton anak ta. Addanton kabsat ni Junjun. Ay na, maragsakan ak unay iti day tangay padamag mo. Katamok, maragsakan tumutla ang dananang kentatang. Apaman na maamuanda masikog kagaya man. Sapay ko ma, tanapakawanda kon kadagiti nararamid ko iti kalabas. Talaga ang mababai na kamin kadakwada aging gaita. Nympha, awanin ka dakwada dayjay. Nangrunak at makitkita daan nagbalbaliw kan. Iso adimon panunutan pa iti maipapan iti dayjay. Nanang, tatang, aday padamag mi kada kayo. Anya da ita, anak ko. Huwag nga agpaiso, Greg. Anya da ita? Nympha, si kanti mangibaga kada tatang. Kaya't ko nga ibaga kada kayo, nga agdadagsan akon. Addanton lehiti mo nga apu ko yo, tatang. Nanang. Agpaiso, Nympha? Masikugkan ko na, malasang ko. Uwan, nanang. Tatang. Adanto na po ko yo, tatang. Nanang. Sigod ba't ka da apo ko, may? Ni Junjun ngay nga apo ko, may. Huwag nga raud. Iso adimon ulitan nga ibaga jay. Lehiti mo nga apo ko, may. Nympha, tama nga numangag na ka ni Junjaun. At danto manin apo ko yaw. Kunayo Ha? Uwan gayang magpaiso niya. Matungpal, tatang. Kat, alaag ko maday ti agundaway nga agkid daw iti pamakawan kada kayo. Nanang, tatang, gapu kadag iti impakpakitak iti kalabas. Pakawanan dak ko ma. Ta iti laksid ti kasday anaaramid ko. Nagtalinaad kayo anasaya at kada kami nga agina. Nympha, pamilyada kan. Amo ka saan mo ang naawatan, dagiti kayat may mapasamak iti kalabas. Ang amin asaan na pagkikinaawatan kat maurnos, babaen iti nasaya at atungtungan. Wan nga agpaiso, anak ko. Di mon panunutan pa'y dayjay. Agyaman na kada kayo, nanang, tatang. Naggasatak, takas kada kayo tinagbalin akatugangak. Sidadaan kayo ang mangilintag iti mading nga aramid ko. Gapo, taasawa na ka ti anak may. Kat napatag kamutan kada kami, Nympha. Agyaman nak, tatang. Tatang, nanang, orayin niyo ti sumarsarunupay nga apo ko yo, Adan to manin wal-wal nga ubing dito balay. Ha? Ay kahit naragragsak tumanan anak ka.
Sige, agawan niyo tagpaadaw. Kabayatan anapigsa kami pa'y kaninanang yaw. Apaman nga impas ngay ni Nympha ti umuna nga anak mima ng Emmy. Ad-adamanan ti kinaragsak datatang kananang, tananayunan kanon ti apu ko da. Ita, nasaya atan ti linnangan mi asang kapamilya. Nakaragragsak kami nga agasawa manang, tamakit kita mi no kasano ti panangipatag dagiti dadakkel ko kadagiti apu ko da. Kastamot amakit-kitak tinalaos apanang dungo datatang kananang iti manugang da. Daytoy iti pakasarita akmanang. Katsapay kuma, tanakaibati iti inspirasyon to'y padas ko. To'y pagayam mo, Greg. Pagayam ko a Greg, pudno ang nakaibati iti inspirasyon ti padas mo. Nang runa kadagiti mangibagbaga, aman mano ti agkatunusan nga agkabalay nga agkatugangan. Pinanagnakan nyo nga amin asaan a pagkikinnaawatan kat masulbar, babaan itinasaya at asaritaan. Nagasat ka Greg, tanaadaan ka iti man nakaawat a naganak, ken manangipateg, ken managpakumbaba nga asawa. Sapay kumatag tultuloy tinasaya at alin na nyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubo liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugo iti danal tibiyag